Asomo chakano asomo goroboro ase gatiaria kwariganite asomo gorobo yo mubere bwo musaya yo masirita Tom Siemo niko toka ko butero mutwe mambia rero ase kinyeru kya nyambunwa egeke kurwa ase nkayabo kero konyora ya matiaye yabangire ko gende nkindu kumwagara sokoro yaye umugaka mariga niko ekagere buna nigege korekeya gyakorekana ubutuku bugukiera rero ekero embra yatwa ase bali bakorege korekyo bataramanyikana gwikera boniga tumanyero musakito Dominic Nyabutonderi na roboti orwase obweme mono umubiro yego Kenyani yabutwira bakumutu umubiro w'umusayo yomoni gotoka ko butwira umutwe mambiarere kire yamate yakonyere yabangiro chikumwagara sokura yakuru asenkeri tukuri rero meye kinyero kyari bonye ward ya Bombabe bunge ya Mochagoro be county ya Kisii Nyagosira Tom Siemo gatoka Kenyanirio ase kinyero Kenya mbune ward ya Bochiboro bwege ke kuru asenka yabo negera togotebi umwana umuntu tokirero ari obutoire bigoti ndito abuganga kimontoki kaki no Siemo wotebi umwana ntomu obutoire bigoti kaki kaki kinyero kya magena kaki tubwata matangandera twari korusitata mochali kaki no mwana uyorarire kaki mabira kiki moratororere kaki twagwandira nezi miaka ngakutokomera na ali stage magen ngamaye minga mate yagiri aragenda mambito chikuwa yalisokoro ya akitoka sana tantika zinganyara abamenyi be kinyereke kyari bonye gabaro kiryo kogosa kwabo kubwatikana nega korekeiga ekera bono basinyirwe kibaho koramayega yo kwebanga kogenda asenkendu tukori rero inganeri yabirengario gokumia ekyagera atora matanga asokoro yaye nende tuanyore ngana omwana oyo kwete igaitiro goitwo kobeka nyama paka na abantu abansi tugato goichana konne wono ringane to chikorigere ringo mwana oyo rende karenge nyombo arweta matanga kaenda katimoka ngaki arwete nyomba ocha gotoka gaiga bojo twanyoro kwete ara yude to kuita to mwabo kurumo chali sokoro yaye aki ba moire ba mangantire ba manyanyire bigoti gaki aki bomba bagaki tokonya magena ryobonyo aki twachande kire tokonya gaki abane gurupu yenke okoranga becanganyisira sengejo kunywa ibinyugo bigotindia bono gusunyukumanyana no goitunga kyumuntu nga yeiteire nigo bone serikali yasabiriko tingyo borendi asayeiga ekire bono botukibwa cha kigwa senkire ya bene ni achabu sana uno borro bonene ekero bonde bokomento aso bonde umuntu ago Kenya no nyine ngitite go kenywi kyororo so bono tugosaba borendi bobe kwese mucyo magena batoretero botoererwe kiagera none serikali yasoimi irinde tokonya magana ya sikogenderega na botoraro burone igo tate gosaba serikali yitokurwe enkepa kenene erigererie ya security ya magena twatwa romo chando mone abantu ababi basoire magena bansire go terrorist abantu goita abantu goitokobe na abantu kongentu ovyo eneringana twachigwanjirana buna intu abakaka bo muchio magena Kira bono botukibwa cha kibo kumanyanga barabia baruse tebo gimabo mwana Tom Siemo narase kibakore tayiga niga abantu bonse banyako batora botero na konye bitengo byo borendi erikoreta machiba bwango na asenchira ya bwango kulipoti senikyo nambe mugian soko tifuko kenyo kyari yobonye kego toka gaiga ase ward ya Bombabe bunge ya Mochagoro county ya Kisii retere ne Dominic Onderi Nyabuto mugian soko tifuko kenyo kyari yobonye kego toka gaiga ase ward ya Bombabe bunge ya Mochagoro county ya Kisii retere ne Dominic Onderi Nyabuto